Албар. Албар ол алчыды, айырмалы. Хунерлиди, этимли, деберлиди, жигит. Адеплиди, намыслы, акъыллыды, адыллы. Албар — халкъым деген халкъ адамы, къарты, сабийи, къызы, жашы. Албар — алчыла жолу. Ассаламу алейкум, багъалы къарындашларым, багъалы эгечлерим. Бюгюн биз кезиулю «Албар» деген бериу бла Нальчик шахаргъа чыкъгъанбыз. Бюгюн биз къонакъгъа барлыкъбыз Этчеланы Мухадинни жашы Даниялгъа. Мухадин бла бирге Даниял, атасы бла жашы, жумушакъ мебель этедиле. Мягкая мебель дейле. Бизнича айтхан сагъатда, шинтик болсун, тапчан болсун, ундурукъ болсун, ала этмеген зат жокъду. Барайыкъ да бир къарайыкъ, кесибиз да болушайыкъ. Алайды да, келигиз. Уа алейкум ассалам. Сау бол. Алейкум ассалам. Хош келигиз. Сау бол. Бу не зат? Бу станок, ЧПУ дейле, ЧПУ фрезер. Тюрлю-тюрлю затла кесерге. Ма бусагъатда фанерден бир жумушакъ шинтик этейик деп турабыз. Аны кесерге хазырлап турабыз. Кел, бирге этейик. Кел, муну салайыкъ да, бу хар несин кесип хазыр этсин да бизге. Аны этгенден сора ары ётейик да, анда уа бирге жыяйыкъ. Болсун. Алайды да. Салдым. Биз этебиз жумушакъ шинтик, орусча? Пуфик, былай бир тёгерек пуфик. Пуфик. Кел. Аха. Сора тёгерек айланып кесип тебирерикди. Компьютерде программасын салабыз. Хар несин салабыз, андан сора биз этгенча, биз салгъанча ол кесип тебирерикди. Компьютерде салгъанча, биринчи анда хар несин хазырлайбыз. Андан бери кёчюребиз да, былайда салгъан, биз анда салгъанча, биз анда этгенча, былайда хар несин кесип береди. Ол да. Бу да былай пуфикни былай ёрге сюелип, былай салыннган этерикди сагъат. Сагъат муну жанын да кесген этерикди алкъа. Хазыр этсин да, андан сора. Сагъат. Была да жерлерине салынып барлыкъдыла. Хар бирини кесини жерчиги барды. Къызгъан да этед. Ишлей тургъанлай, быхчысы сыннган. Алайды да? Хау. Сагъат аны алышайыкъ да, андан ары бардырайыкъ. Алай да болад. Размеринми саласа? Угъай, къалайдан барлыгъын сала турабыз. Быланы тешейик да, была ары-бери тепмезча салгъайыкъ. Къолубузгъа алырча. Хау. Бу болгъунчу, быллай бла кесип тургъанбыз, былай. Алгъын быллай затланы къол бла этерча, ну, бек къыйын эди. Энди уа, ол заман да алад, муну бла тюзюрек да болад, муну бла бир аз къынгыр да барыр, алай да болад. Энди уа ма тюз да болду, анга жарсыгъан да этмейсе, хар неси хар жеринде. Бу да анда кесилген затды. Бу кресло. Ха, креслону тюбюне олтургъан жериди ол. Аламат, аламат. Ма кёресиз, хазырларыбыз. Бисмилла деп башлайбыз, Даниял. Башла. Тынгылайма, кетдик. Нетербиз? Бисмилла. Кел энди, быланы хар бирин жерине салайыкъ да, клей да салып, скобалагъа тутдурайыкъ. Артда саморезлеге да тартдырырбыз. Мен не бла болушайым? Кел, ма былайгъа клей салып, былайгъа жыйып барайыкъ. Ма былай бери клей тамызабыз. Былаймы? Жерине салып барабыз. Ха, мени, ха, ма былай салынады. Хар бири кесини жерине. Бармаса, чёгюч бла жерине салып къоябыз. Атанг сени бу ишге тиндирген, келтиргенди. Ол къалай болгъанды? Хау, тейри, андан башланнганды ол барысы да. Ол кеси аз-аз кюреше, кеси юренип ишлеп тургъандан сора манга да кёргюзте, юрете, алай алай боллукъду, былай былай боллукъду дей. Аз-аз. Арбаздамы кюреп башладыгъыз? Арбазда, юйде, хау. Алайда тарыракъ болуп тебрегенден сора бери кёчюп, ма былайгъа кёчгенбиз, эркинирек болгъанды. Атанга ненча жыл болады, Мухадинге? 75. Аллай бир болгъанмыды? Аллай бир. Бизден эсе кёп этеди. Ассаламу алейкум. Уа алейкум салам. Къолай болсун. Юйге да игилик. Кел, бол. Сени да ишлеген жеринги бир кёрейик деп келгенбиз. Сау болугъуз, саулукълу болугъуз. Менми? Адамла келтирелле да мебель затланы. Мен аланы жангыртхан этем, тыш къабукъларын жангыртхан. Реставрация. Реставрация, орусча айтханда, реставрация этеме. Реставрация этерден алгъа уа кроить этерге керекди бу материалны. Ала келелле да, сайлайла материал, къаллай керек эсе да. Сора ол материалны мен былайда лекалаларым барла, ала бла кроить этеме да, сора ма алайда машинкада тигип, андан сора обшивать этебиз. Тыш къабукъларын алай алышабыз, немени, мебельни. 75 жыл болады санга деген. 75, 6-чы мартда. 60 жылдан кёп берип билмейме мен санга. Ой, сау болугъуз. Керти айтама. Сау бол. Моложавый элесиз, орусча айтханда. Сен кесинг къалай келгенсе бу жумушха? Былай къара, былай ишлей турсам, манга ауурургъа заман болмай къалады. Тюз айтаса, Ануа, тюз айтаса, оллахи. Ауруугъа заман аз къалады, сюйсек. Болгъан этеди, аны да сагъышында, ауурмаз ючюн кюреше турама, аякъ юсюнде айланама. Этип, бир затчыкъла тюкеннге да салып, сатаргъа ма алай аз-аз эте барып, сора юйде кесибизге кесине эте, сора танышла аны кёре, этгенин жаратып, ала да бизге да эт деп, алагъа да эте, ма алай. Бу затла кюрешгенли сен кесинг. Ненча жыл болады? Энди биринчи атам кесине ачып алай неме этген эди. Бусагъатда уа мен кесим этгенли 8 жыл ётген болур дейме. 8? Ха, 8 жыл. А алай а кёп заманны атабыз кёп кюрешгенди. Менден алгъа бу республикада была бла киши башламагъанды. Къайсы жылда башлагъансыз? 83-чю жылда башлагъанма мен. О! Да. Андан бери? Андан бери кюрешеме. Менден алгъа бу эскилени жангыртып бир адам кюрешмегенди. Бюгюнлюкде реставрация ким не келтирсе, эталлыкъса да? Эталама, хо. Любой фасон этип, жангыртып бераллыкъма. Къалай эсе да, не жангылыгъы бар эсе да. Бусагъатда бек крутойла этелле, немеле, тёгерегин, башын, не керек болмагъан кёп затчыкъланы жабышдыралла. Ала мен бир сейирим, бизде энди бу атла шинтик, юч аякъ шинтик, тапчан, кёп тюрлю. Бу диван деген зат, аллай зат джокъ. Ундурукъ. Ундурукъ деген, да. Къарачайча орундукъ. Орундукъ, ха. Хау. А диваннга уа кесини аты. Мен да сагъыш этгенме, сагъыш эте келгенде келишдиралмагъанма. Диван деп алай, диваннга диван дейме. Былай энди анда бар болур, бизни биле болмакъда, энди. Къаты адамла болгъаннга, былай къаты атла барла бизде. Джумушакъ деген, джумушакъ джатар джер, джумушакъ таяныр джер. Къой. Ха, бу джерине тюшгенди. Энди аз-аз быланы джерине салсакъ. Энди ма муну бла степлерле. Бери скобала салыналла. Бери салыналла. Тыгъып иеди ары. Алгъа уа чюйле уруп, агъач чюйле уруп алай эте эдиле бизде буруннгуда. Сагъатда уже. Адамны къыйнамазгъа, санын да, джанын да, къаллай бир тюрлю зат барды. Бир бас да ий да къой. Эки болмады. Так, былайларына, былайгъа, былайгъа. Былайгъа узунуракъ салып, былай. Вот, ма былай салабыз. Ма бу ыз бла да. Бу акъ ыз, ха, кёргюзтюп турады къалай барлыгъын. О! Аха. Болду, амда. Тамам. Энди бу къаты болду. Бу энди пуфик, былай бош неме тюлдю. Ичинде бир зат салырча, андан кюрешебиз, былайын тешик этип. Бирде былай башындан тышланса, тышланып да къалады. Алай ичине бир зат салырча тюлдю. Биз а тёгерегин. Энди ол таулуну немеси да, ол сагъышы. Бир тешик джукъ къалмазгъа керекди. Шинтикни ичинде да бир зат салыргъа керек. Букъдурургъа, сабийлеге бек тап затды, керексиз затларын джыя турургъа. Носкичиклери болсун, заты болсун. Алай. Ма алай. Иш этмесенг, малкъарлыны. Бу хазыр болду. Не этерге керек? Энди муну тёгерегине картонну урургъа керекбиз. «Такси» деген кино барды да. Эмильен деп барды анда бир ёсмезлик. Француз. Ушамайды да, Аллах ючюн. Сагъатдан не этебиз? Энди ма муну башы бла тенг этип, бери уруп барабыз. Муну бла тенг этип. Башы бла тенг, ха. Ма былай. Алай биринчиден терсине кетмезча, былай къарап, тюз барады да. Сора биз аны тюз бара эсе. Кимге окъугъанса? Кесим юристге окъугъанма, Саратовда. Саратовда окъуна? Ха. А, сагъатда бу дунияда неме, юристлени не заманлары келгенди дейле. Нек ишлемегенсе? Тейри, ма мынга тартынып, муну джаратып, бу ишлени къол этгенме. Андан атабыздан кёрюп. Экономистме мен. Армиядан келгенден сора, 71-чи жылда бошап, армияны бошап, полупроводниковый заводха келген эм ишлерге. Анда уа бир 3-4 жыл ишлегенден сора, иги ишлейсе, алай этесе, былай этесе, таулуладан бизге Москвагъа жиберирге керекди окъургъа дейле да, мени высший профсоюзный школагъа жиберелле. Ха. Ол заманда? Ол заманда, 78-й годда высшая профсоюзная школа при ВЦСПС деп бар эди. Ары баргъан эм окъургъа. Окъуп келгенме, профсоюзный работник болдум. Сора андан келип, мында полупроводниковый заводха профкомда ишлеп тургъанма. А Ну, ахча жетмегенден, къыйынлыкъдан, юй ишлерге керек эсе, сабийлеге къараргъа керек эсе, сора суббота, воскресенье болса, бош заманымда келип, юйде аны эте, муну эте, бош бир заманда да турмагъанма. Кеси къолум бла этгенлени жаратып, мен жаратханны башхала жаратып, и аны бла мен бу ишге тюзелип кетгенме. Сыйдырып. Тёгерегин кесип, тюзетирге керек. Бусагъатда заказла этгенле барысы да бери келип былайда этелле. Былайда тюбейбиз, былайда хар несин келишдиребиз. Кимге къалай керек болгъанын. Спальный гарнитурдан башлап, шинтик, не зат бар эсе, барын да этебиз. Энди спальный гарнитурланы алай, тёшекле этебиз, ундурукъла этебиз, ма алай креслола этербиз, олтурурча. Былай жумушакъ затны, къумачдан этилген зат болса, аланы барын да этебиз. Так, мындан сора? Энди мынга биз неден тышларыбызны сайларгъа керекбиз. Къумач дейсе? Къумач, ха. Ха, хау. Былайда жонлу жанында сенде. Сени да бар. Ха, алайды да. Алайды. Андамы? Анда сайларгъа керекди. Кел, ары ётейик да. Къумачны сайлайыкъ. Мен сайларгъа боллукъмамы? Болмай а. Алайды да, бизни жумушакъ шинтикге къумач сайларгъа барабыз. Келигиз. Бу былай турсун. Мади, къарай тур мынга. Охо-хо. Аха. Бу байлыгъынг сени. Былайдабыз, хау, энди къумачларыбыз да, диванлагъа, хар не да, ма былайдалла. Былайдан сайлайла, жаратханын алалла. Мен кесиме диван этеме десем, бери келсем, мен хар нени табарыкъма кесиме. Энди, хау, энди агъачдан къалгъанын, хар затын табыллыкъды былайда. Тирик бай десек, эриусе жаш адам. Ма, ма, ма. Ма. Аха. О, да бу сагъатда. Мен жаратхан. Хау, сагъатда, сагъатда. Ма муну жаратама. Сора ма мындан этейик. Хау, хау. Мындан этейик. Муну алайым да, мындан кереклисин кесейим да, хазыр этейим. Тапдым кесим жаратхан. Жакшы болсун. Здравствуйте. Энди, Расул, сыйынг тёппемдеди, келинигиз да былайда кюрешеди, ишибизни бардырады, былайда мынга бу къарайды. Къалайса? Игиме, сен къалайса? Ха? Энди пуфик дегенде сабий деп санагъанбыз да биягъында, ары бу тап келише болур деп, алай сайлагъанма. Даниялны ыразылыгъы бла. Мен тюз болума баям, былай жюрек къууанырча, кёз къууанырча дегенча. Алайды да, этебиз энди. Этебиз, мындан, муну Мадинагъа берейик да, ол бизге хазыр. Ол бизге хазыр этсин, ха. Ма былай этип, ма былай. Юсюне жабышдырып барыбыз. Сагъат къыйырын былай тутуп турайыкъ да бери. Ма былай. И эте барыбыз. Энди ма былайгъа къалады бизге. Былайгъа быллай поролондан салайыкъ да, жумушагъыракъ болурча, къалгъанын чехол бла тартдырабыз. Пуфикни башы. Башы, хау. Аны башы. Ачымазча, жумушакъ олтургъанда, жумушакъ болурча, биз къыйналмазча. Даниял, бюгюнлюкде сени къолунгда ненча адам ишлейди мында? Энди былайда беш-алты адам ишлейбиз. Анда къумачлада да эки адам, атам да, айтама да, барыбыздан да кёбю ол этеди. Мебелле барла да, мебелледе тюймеле барла. Ол тюймелени мен тёкмегенлей жыйып тургъанма да. Артда былай клеить этгенме, сора эпоксид смола бла къуйгъан этгенме. Бу шинтик. Бусагъат анда тышында кёрсе, шинтик башлады. Биринчи былай этиледи да. Былай этилип, клеить этилип, ну, бу форманы кесинг къалай сюйсенг да этесе. Сора артда къуяса да, башындан къуюп, ол а жабышып къалады. Энди анда можно олтургъан, не да сюерге. Ариу болады. Ма, сабийлеге. Сабийле. Ма бу. Ма? Ма заготовкала. Заготовкачыкъла. Бу пуфиклелле. Юсюне не уллу адам олтурса да, тутарыкъды ичинде каркасы. Игиди. Аны бла бир тогъуз адам барбыз. Тогъуз адам. Кесинг адамынг санамагъанлайын, иш хакъларын да берип, сенде жалчытып, кереклерин тапдырып тургъан алты-жети адам бар дерге боллукъду. Хау, хау, хау. Алайды. Хау. Ишлегенле мында кёбюсю. Хау. Аллах разы болсун. Бюгюнлюкде жашау этерге санга тынчмыды? Энди, заман дейме, заман. Заман, былай, кёп адам къыйын заманда дейле, чурум да кёп, жумуш да кёп, къыйын деп айтырча тюлдю. Энди хар небиз да барды. Кесибизге керекли да алай, ишде керекли да кёбюсю бар. Алай заман къалай эсе, былай терк, былай ётюп, хар жумушха жетишдиралмагъанлай кесибизни, жумушланы ызындан чабып, алай заман озуп барады. Ансы къыйын дерча, энди Аллахха шукур, хар небиз да барды. Энди бюгюнлюкде алай да дейле, былай да дейле. Сени къарамынг бла, энди не айтыргъа сюесен, къалай болса сюесен? Былай ишлей баргъанда, бир зат эте баргъанда, адамла къошула баргъанда, сагъыш да этесе, энди миллетибизге жарасын, жарарыкъ, энди миллетибизде адамла да былай игирек болуп, къатыракъ болуп, аякъ тирерча болсун деп, сагъышла да келелле. Мен айтырыкъ, энди ма бу бизде асламысы жашла ишлейле да, и барды жаш тёлюге, хар бир да кеслерине былай сюйген ишлерин, жумушларын табып, ала бла кюрешип турурча Аллах алай этсин. Алларында хар бирини муратлары бар, хар бирибизни муратыбыз барды, алагъа жетерча Аллах алай этсин. Эте баргъанда Аллах бере барады. Муну аллында Мадина бла да ма эсибизге келтирип тургъанбыз. Бир швейный машинка аллай керек эди деп хапар этгинчи, бир эки-юч айдан ол да табылады, аны да алып, сатып алып келтирип салгъанбыз. Артда ол бюгюн эрттенли кесип тебирегенде ол станокда, ол эсибизге келип тургъанды, аллайбыз болса эди деп тургъанбыз да, Мадина, эсингдеми машинка излеп тургъаныбызны, ол да табылгъанды, ол да табылыр дегенди да, 4-5 ай болады, ол бир да табылгъанлы. И ма алай Бары да бирден болуп къалмайды, аз-аз болады. Тёзюмлюк, артха къалмагъанлай алгъа барыргъа кюрешсек, хар не да болады, хар не да табылыр. Бекбашы тамата атасы, жашы бла бир иш бла кюрешип, кесини усталыгъын жашына ётдюрюп, мен ол шартны жаратханма. Жюрегинг къууанамыды ол жумушха? Жюрегим бек иги къууанады. Башха затха къатышмагъанлай, бу ишни бардыргъанына, ол мен этгенме да, аны ючюн этеме демейди, жюреги жаратып этеди. Кеси да сюйюп этеди. Кеси сюйюп этген ишден багъалы бир зат да жокъду. Кёплени юйретеди, кёплеге юлгю болургъа боллукъду. Ол анда-мында быллай ишге окъумагъанды. Бусагъатда кёп сабийле барла, ишлерге унамагъанлай, ахча алыргъа сюйюп. Тилерге уялмайла, а ишлерге уялгъан этелле. Ол иги тюйюлдю. Ишлерге керекди, кеси къыйыны бла жашаргъа керекди. Анда кеси къыйынындан къууаныргъа керекди адам. Къачандан бери ишлейсе мында, Расул? Кёп болмай ишлейме. Бир 2-3 ай болады. Не, бери келгенлигинг, эндиге дери кюрешгенмисе быллай жумуш бла? Огъай, кюрешмегенме. Мындамы юйреннгенсе? Даниял юйретген. Даниялмы юйретген? Хау, болгъаннга Даниял юйретгенди. Жаратамыса? Жаратып турама, бек жаратып турама. Кесинг мында энди юйреннген эсенг, юйреннгенинг ючюн ахча тёлемегенсе сен? Тёлемегенме, манга тёлеп тургъан. Ол да игиди. Даниялца адамла бек аздыла. Ахча да бузмагъан, дуния да бузмагъан. Эринмегенлей, хар бирибизге ангылатып, кёргюзтюп, бир-бир зерлени биринчи немеден ангыламасанг, экинчи къайтарып да айтырыкъды. Бек жаратама ишими да, таматамы да. Соргъанны айыбы жокъду, жанынгда бюгюнлю бери мени да кёзюм къарап турады, бу къыз не затды? Бу а... Быланы да сизми этесиз? Энди быланы да, хау, биз этерча, этебиз дерчады. Мадина этгенди бизде. Чубай. Мадина, санга барама сагъат. Иш къолай болсун, Мадина. Сау бол. Муну кёрюп келе тургъанма. Мади, сен этгенсе, дейди Даниял. Бери къарагъыз. Жолоучулукъгъа чыгъама десенг, бек омакъ. Окъууунг, не затны бошагъанса окъуп? Ну, окъууум былай инженер-строитель мени. Былай сейир этдиринг, инженер-строитель. Ну, чертёж этерге бек тапды. Хау. Ата жашы, жашы атасы. Ма аны юсюнден не айталлыкъса, ма? Атасы Даниялны юйретген, бусагъатда уа, ну, бир-бир жерлеринде уже Даниял юйретеди атасын. Гитче заманында мен ишлеп, ол да къарап, не этгениме къарап, аны бер, муну бер, муну былай эт десем, этип тургъанды. Бек, бусагъат заманда уа менден эсе иги этеди. Манга, мен этген ишлеге кёп замечанияла табады. Заманнга кёре ол манга замечанияла этеди. Былайын былай этсенг, тап боллукъду деп, мени юйретеди уже. Ол игиди. Даниялдан мен да бек жангы затлагъа кёпге юйренгенме. Этген ишинде Даниял былай, ну, иги качественный зат, иги тап зат болурча, чтобы адамла артда бизге, ну, аман айтмазча, хау. Намысны бек туталла, бек, кесигиз кёрсегиз, атасы да, анасы да бек жарыкъ, бек иги адамлалла. Иги сабийлени ёсдюргендиле, эгечин да билеме. Бек намыслы, бек иги сабийлелле экиси да. Жыйгъан этебиз. Хау, энди муну тышлайбыз, жыябыз. Аны бла хазыр болады. Мадина бизге быланы барын да кесип берди. Ма быланы тенг этип, ичинде ма былайын тенг этип, бери былайындан уруп барлыкъбыз. Бери энишге. Аны бла, ма былайдан башлайыкъ, шовдан. Муну тенг этебиз былайын, тенг салдыкъ. Аха. Тенг болду да алайы. Мен а былайда турайым. Ол алай болду. Энди аны башы былай болады да. Былай тенг болду. Былай тутуп турайым. Сора ма алай жанына тартып. Ха, экисини ортасы былайгъа келе болур. Былайын тутуп турайыкъ. Уллу заказларынг болгъанмыды? Энди болуп тургъанла уллу заказла да. Былтыр Пятигорскийде форум «Машук» барды, молодёжный форум «Машук». Анга жангы помещенияла, затла ишленнгенле. Алагъа деп былтыр ма быллай тёгерек угъай, тёрткюл пуфикле этилгенле, узун диванла да этилгенле, тюрлю-тюрлю затла, кеслери дизайн берип, моделлерин берип, этип тургъанбыз. Алай кафелеге, затха, Эльбрус жанында гостиницалагъа, санаторийлеге. Былай салабыз. Аха, тап болду. Жерине олтурду. Былайда бир-эки саморез бла тартдырайыкъ да, артда да. Артда да тартдырайыкъ бир. Аякъларын салгъанда ол энтта дагъыда тартылады. Тюбюр, кертиден да тюбюр. Алайды да бардырабыз. Биринчи былайын тартайыкъ. Алайды да бериуню аннары бардырабыз. Бу затха юй бийче уа болушамыды? Угъай, мынга болушалмайды. Ол диванланы кётюрюрге болушады, ары-бери ташыргъа болушады. А былай этерге уа юйреталмадым мен аны. Эртте биринчи башлагъаным, чеканкала этип башлагъаным. Бу да кесингикими? Ха. Быланы былай кесип алама да бир суратчыгъын. Сора алагъа рама салып барама, ма алай. А муну багъасы ненча болур? Да муну багъасы, энди былай, муну иши да кёбюрекди, хар несин да кёбюрек этерге тюшеди. Расходу да кёбюрекди, бир 3-4 минг турады муну багъасы. Аны бла муну хазыр этдик, энди тюбюн муну бла урайыкъ да, аякъчыкъларын да салайыкъ да, бу хазыр болду. Бу хазыр болгъандан сора башын этдик да. Аны бла битди. Ма тюбю. Ма бери уа сора. Тюбюрюбюз бу уа. Энди башын этейик да, хазыр болду. Ол а ма былай этиледи. О, ма паз. Энди бу пазны, хау, анга деп этгенбиз. Былайда скобасы, заты кёрюнмесин деп, бери букъдурулады, былайгъа къалады, былайда сыйдам тюз болуп къалады. Анга деп этилгенди ол да. Бу хазыр болду, башына салынып къалды, сора басдырып. Хау, энди муну этебиз. Муну этейик да, бу да алай этиледи, былайгъа урлукъду. Муну хазыр этгенден сора, муну былайгъа салабыз да, хар неси да жабылып, скобасы да кёрюнмей, тюбю да кёрюнмегенлей, сыйдам ариу боллукъду. Жайда жауун болса, сууукъ болса, былайда ишлейме. Арбазы болгъан къалай игиди? Бек игиди. Бек, кеси арбазынг болгъан бек игиди. Хар неге да амал табаса бир зат этерге, бир кюреширге. Элледе малла тутаргъа кюрешелле, шахарда уа не затха да эталсанг, бир зат бла кюреширге керекди. Бир зат этмей турургъа уллу адамгъа ушамайды. Так, энди муну бери салабыз. Хар бирини кесини жери. Бу да тюбю, бу да башы. Энди муну бери олтуртуп. Всё, ма алай олтурду. Была кафеникиле. Андан келгенле. Биреулен келтиргенди да, муну былай этилип эди. Былай аллай боллукъду. Бу эки креслосу, ма бир креслосу бу. Бири ол, бу а этилмей турады алкъа. Къазып шинтикле. А быланы да полоскала бла поролон сугъуп тикгенме да. Сора артда былай эшген этгенме. Эшдилип. Бек жумушакъ да болмагъанлай. Бу жумушагъыракъ болду бир кесек. Уай, уай, бу тапды. Кел, кухняны кёргюзтейим, кесим этген кухня. Ма муну кесим этгенме. Ма бу лестницасыны несинде бир чюйю жокъду, бир шурупу жокъду муну былайда. Юйге да игилик. Ой, келгеннге да игилик. Кёп болсун. Кел, жууукъ бол, Расул. Келдик, келдик. Была бизгемиле? Сизгедиле. Сагъат къычан ашарыкъбыз биз. Чырмамагъанлай чыгъып кетейим мен сора. Кетдим мен. Ал, бар. Энди, Расул, муну ба экибиз да бирге этгенбиз, кесинг къолунгу тийдиргенсе, кесинг ишлегенсе, этгенсе, муну санга саугъагъа берейим. Аллах разы болсун, Даниял. Алай этейик. Тюз ангылагъанда болур, тапсыз ангылагъанда, бек сюйюп аллыгъым, Аллах разы болсун. Алай этейик андан эсе. Ол тап боллукъду. Кел, ма муну, энди бериу чыкъгъандан сора, кеси ныгъышыма салама бериуню. Анда ким иги комментарий жазса да, анга берейик муну саугъагъа. Сен угъай демейсе. Кел, алай этейик. Алайды да, сакълайбыз, бериу чыгъарыкъды. Къачан чыгъарыгъын мен билдиреме. Ким иги комментарий жазса да, ол комментарийни, Даниял, сен кесинг къарарыкъса, къайсыны жаратсанг да, бу саугъагъа ол адамгъа барыр. Болсун. Аман саугъа тюйюлдю. Мени сагъышыма кёре, болмагъанча иги саугъады бу. Бютюн да сабийи болгъан адамгъа, сабийге кесини, ма быллай аталып, шинтикчиге, жумушакъ шинтикчиге боллукъду. Алай этейик. Алайды да, сакълайбыз. Сизни Аллах сыйласын, юйде эки сабий бардыла. Бир къыз бла бир жашым барды. Мен кеч юйюрлю болгъанма, кесиме 75 жыл болады, алагъа уа 30 жыл да болмайды алкъын. Жашау этерге ёсюп келген тёлюге сагъатда, жаш къауумгъа заман тынчмы сагъатда? Ишлерге сюйгеннге тынчды. Сабий заманларында атасыны ишлегенин кёрюп, анасыны ишлегенин кёрюп, къыйын ишле бла кюрешгенлерин кёрселе, ала да бир зат этерге боллукъ элле. Но бусагъатда кёплери ишлемегенлей, акъча табалла да, андан ишлерге сюймейле. Аны бла терсине кетип баралла. Аллаху Тагъала кёп заманны бир-бирин къууандыра. Жашауугъуз алай барсын. Сау бол. Даниялны да, тамата, сени да. Аллай ариу бала ёсдюргенинге Аллах разы болсун. Айтама да, бериуню баш магъанасы манга ата бла жашны арасы не къадар узакъ болса бир-бирден, ол заманда эшик жабылады. Ол затны мен кёрмегенме сизни арагъызда, мен жууукълукъну кёргенме. Кёп заманланы бир-бирин къууандыра, этген затларыгъыз бла уа бизни къууандыра барырча Аллах да заман этсин. Сау бол. Сен этген ишде, сен да ол жаш тёлюню, ёсюп келген тёлюге былай этигиз, былай тюзетигиз, бу жол бла барыгъыз деп айта тураса. Сен да юйретген этесе аланы. Аланы ангылап, ол жол бла барсынла ала да. Амин, Аллах. Жюреклери сюйген ишни этсинле. Узакъ ёмюрлю болсунла. Толу юйюрлю болсунла. Бу тёгерекде айланнган урушну тохтап, мамыр жашау Аллах берсин барыбызгъа да. Амин, Аллах, Аллах разы болсун. Мен сагъатда, тамата, айтханнга къошарыгъым жокъду. Сау-эсен кёрюшейик. Къууанч бла къалыгъыз.